Hrơi anai mơi bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn tơlơi tăm mơi mơdah anai lĕ kiăng abih bang ană čar kơmar ta ƀuh kơ tơlơi soh sat Yuan. Kơ arăng weh đuaĭ, arăng ƀu kiăng tŭ jum mơ̆ng kơpul tơ ñu hơdip ƀơi ala ring čar mơkăn mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi tui sem tui lăng met wa. Mơ̆ng thun blan anai ta ƀuh ră anai lĕ ta ƀuh kiaŏ tơ hơdră mă bruă danh sách CPC anai lĕ ƀu hmâo kơdŭn tah hăng tru lui tui ta ƀuh hăng tơlơi mơdah ră ruai. Ñu iâu tòa án tối cao Liên Hợp Quốc kơ tơlơi chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, laih dơ̆ng quyền bản địa. Yua anŭn anai ta, tơdah ta ƀuh ñu kiăng pơtai hrơi, tui kaih mông hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anŭn yơh kơnơ̆ng răm rai kơ ñu pô. Anŭn yơh mơi ră anai grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ mơi dŏ ƀơi anih rup mơnil anai, Yuan pia màn hình anai lĕ. Sem lăng ƀuh hơdră laih dơ̆ng thưr kơ ană čar kơmar ta brơi ta anăm tơdu ai ôh. Yua dah anai arăng yơh mơ̆ng tơlơi luật CPC mă bruă tơ ñu. Tơdah ñu ƀu thực thi mơ̆ng thun anai về vấn đề kơ nhân quyền về tôn giáo laih những người bản địa mă tlâo kơdrĕč anai. Mông anŭn yơh ră anai ih ƀuh, tơm kơneng kơ ñu. Arăng ƀu hmâo tŭ jum, brơi mŭt mơ̆ng lăm tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng kinh tế kơ ñu, tơm kơneng kơ ñu mŭt tơma ñu iâu thương mại WTO, ƀu hmâo mŭt tơma mơ̆ng mơ̆n ôh. Kơnơ̆ng ñu sĭ ră anai tui ta ƀuh sĭ mơ̆ng Yuan pia bán ngoài lề đôč. Laih dơ̆ng ñu bán ngoài lề dơ̆ng, laih dơ̆ng ñu hợp tác, ñu sĭ mŭt tơma hăng Trung Quốc, ñu lĕ Trung Quốc ayăt ñu rŏh ñu. Samơ̆ yua kơ ta ƀuh Trung Quốc hơnai lĕ čar Mi pơkhăng lĕ ƀu tŭ jum nơ̆ng mơnuă Trung Quốc ôh. Chỉ trích một phần nào đó tơ tơm kơnăm hàng hóa kơ mơnuih Trung Quốc. Pơ anŭn arăng čăn hĭ, arăng ƀu blơi ôh mơnơ̆ng Trung Quốc, anai Trung Quốc blơi mơ̆ hă, mơnơ̆ng kơ ñu mơnĭ, tơm kơnăm kơ ñu mơnĭ pơnăp. Tơlơi anai yơh ta ƀuh sa tơlơi Việt Nam mă mơ̆ng hrơi anai mơnĭ pơnăp. Tơlơi rŭng prŏng kơ tơlơi ñu ngă soh tơlơi phiăn kơ kuat ƀut ƀut hơkŭm. Anŭn tŭm klŭm ta pơmĭn lĕ, arăng ƀu huĭ ôh kơ tơlơi tơ ñu mơdah. Arăng ƀu lăng ôh, samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Arăng kiăng nao hăng tơlơi phiăn. Yuan anai lĕ ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi phao kơtuang. Ñu kăn huĭ lĕ kơ tơlơi djai. Ră anai Yuan ră anai lĕ ñu huĭ kơ tơlơi phŭn pa ñu pô yơh. Pa anai, ƀun anai. Ñu huĭ biă mă. Tơlơi djai ñu huĭ ôh. Ih lăng tơ ñu abih bang bruă ñu ngă anai nao mơ̆ng tơlơi djai anŭn yơh. Anŭn hơnai ih ƀuh ñu nao ƀơi anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng iâu ñu črông sai ruă ruai kơ bruă về vấn đề kơ nhân quyền anŭn. Ñu lĕ arăng bóp méo sự thật. Laih dơ̆ng ñu lĕ thông tin bịa đặt. Ƀu hmâo sĭt mơsĕ anŭn ôh. Tĭng tơ ñu ih nao. Arăng iâu ih ƀuh. Ƀu djơ̆ hrơi, ƀu djơ̆ blan, dua blan, grăp thun tăm iâu. Wai nhắc nhở vấn đề kơ nhân quyền anai. Anŭn yua hơget arăng tơ nhắc nhở nanao lĕ, yua dah abih bang bruă arăng kiăng tơlơi hơdip tơ ñu thâo plih. Arăng čang tơ ñu thâo mơdơi hĭ kơ tơlơi ngă sat, arăng kiăng pơmŭt ñu mơ̆ng tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm, kiăng lŏn čar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, yua đưm đă ră hlâo ñu djai lu laih. Anŭn mơ̆n pă. Anŭn arăng nao tơlơi ñu iâu hòa bình. Rơnŭk anai ƀu djơ̆ nao phao kơtuang. Pơ tơdah ñu khăng mơ̆ ñu ƀu kiăng ngă ôh abih kơ tơlơi anŭn ñu pă. Arăng nao danh sách ñu iâu CPC. Mơ̆ng nao CPC ñu pă ñu pia cấm vận. Kiăng ñu pia cấm vận tơ ñu nao. Ñu nao tơlơi hlơr yơh. Mơ̆ng anŭn hlơi lĕ. Mơ̆ng anŭn lĕ. Ƀut sa ga čet, ñu hmâo tơ weh ôh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ, mất bò mà lo làm chuồng. Tơlơi anŭn ñu ƀu hmâo khŏ kẹo thời gian anŭn. Kẹo tui arăng anŭn. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă. Anŭn arăng kơñăm kơ ñu ta ană ƀôn sang Đêga wơ̆t kơ Yuan ñu hil mơ̆, kơ tơlơi ñu pơtai hrơi. Plih khua anai, plih khua adih, plih khua adih, plih khua. Wir ñu iâu cha truyền con nối. Tơlơi rơgơi ƀu hmâo kơnơ̆ng mă dăng tơ ñu yơh pơƀơ̆ng sun ngăn. Laih dơ̆ng pơplư, sĭ lŏn ană ƀôn sang, sĭ pô dih, sĭ pô anai, djăp mơnuih ñu ngă. Anŭn ñu nao ƀơi anih kơnưl mă bruă, arăng či čăm ƀuh tơ ñu. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video, ruă ruai ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ruă ruai tơlơi anai, tơlơi anai. My delegation regrets to use the right. Cụm công dân mạng tại Việt Nam 3 năm qua. Liền sau các phát biểu trên đây, phái đoàn Hà Nội dùng quyền phản bác trả lời rằng: My delegation regrets to use the right to reply to categorically reject some slanderous and distorted information regarding the freedom of expression and the freedom of opinion in my Phái đoàn chúng tôi lấy làm tiếc phải sử dụng quyền trả lời để quả quyết bác bỏ những vu khống và bóp méo thông tin chiều nay về tự do ngôn luận và ý kiến đối với nước tôi. Giống như nhiều quốc gia khác, luật pháp tại Việt Nam được bảo vệ và hành xử mà chẳng có biệt lệ nào. Nhân quyền và các tự do cơ bản được luật pháp bảo đảm, nhưng mọi sự lạm quyền hay tìm cách phá bỏ hoặc vi phạm luật pháp, đặc biệt nhằm Ih ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn ană tring ƀuôn sang ah, abih bang bruă ñu lĕ lŏn ala mơi hiam, tơlơi anai mă djơ̆ hăng tơlơi phiăn, mơi hơdip mă bruă. Pơ tơdah djơ̆ hăng tơlơi phiăn yua hơget lĕ, ñu dŏ krư̆ ƀing kơpul đaŏ. Laih dơ̆ng ñu dŏ krư̆ ană ƀuôn sang ñu pô mơ̆n. Ñu yua ƀing blogger, ƀing thông tin báo chí anai. Ƀing čih, ƀing đăng trang mạng xã hội anai, ñu mă krư̆ lu mơnuih ñu mă krư̆ anai. Đa 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 4 thŭn ñu krư̆ ră anai, ƀing Yuan. Pơ brơi bằng chứng lĕ, đăp trả lời hăng arăng lĕ ñu ƀu ƀuh ôh. Ñu mơdăp hĭ pih. Ñu pơmĭn lĕ rơnŭk ñu tơmă bruă anai lĕ ñu ƀu thâo ôh, tơlơi pơmĭn ñu lĕ rơnŭk anai ñu yua 4.0 laih. Anai arăng hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video. Hiư̆m pă ñu thâo weh lĕ. Kơnơ̆ng ñu ƀlŏr lĕ anŭn ƀu hmâo ră anai lĕ tơlơi gậy ông đập lưng ông kơ ñu. Tŏ mơni pơnăp. Anŭn hlâo mơi kiăng tlaih čun ƀiă tơlơi video anai, brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi yơh lĕ arăng ƀuôn sang khăp yơh. Gây rối xã hội, kích động phân biệt chủng tộc, tôn giáo, căm thù và bạo động đều bị ngăn ngừa và trừng phạt. On this occasion, Mr. President, my delegation would like to remind the Council not to allow such an abuse of this Council as well as the Council general debate again in order to save our valuable time and Phái đoàn chúng tôi xin nhắc nhở Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đừng để cho hội đồng bị lợi dụng, đừng để cho cuộc trao đổi chung của hội đồng bị lợi dụng. Ñu lĕ nhắc ră yơh ñu Hội đồng Liên Hợp Quốc anăm hmư̆ arăng plư pơčut pơčut ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ đu arăng yang lĕ abih bang bruă anŭn ta ƀuh. Liên Hợp Quốc hiư̆m pă ñu mă thông tin ƀu hmâo chính xác ôh hă. Arăng hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp. Anŭn ră anai arăng dŏ pơlung, arăng dŏ plư, arăng dŏ lum abih bang bruă yua kah thời cơ chưa chín muồi. Samơ̆ tŏ mơ̆ng thŭn 2024 anai yơh ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Arăng dŏ plư, arăng dŏ ming, arăng dŏ lui mơ̆. Anŭn arăng abih laih, kơ tơlơi ñu kĭ abih mông ñu laih. Anŭn arăng djơ̆ mơ̆ng tơlơi hrăm ar kơ ñu kĭ rĭm thŭn ñu đĭ kĭ định kỳ. Rĭm thŭn mơ̆ ñu nao tơlơi prăk arăng tuh tơ ñu. Ñu yua vay vốn anŭn anŭn, lĕ vay vốn kơ bruă kơ tơlơi ană ƀuôn sang, kơnăp tap, lu prăk. Ñu hyu mă pô dih mă pô anai. Pơ tơdah ñu ƀu thực thi ôh, mơ̆ng tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Lŏn anai ñu či luč lŏn čar. Mơ̆ng anŭn yơh mơ̆ng pă ñu rai ñu či klĕ pơ anŭn. Anai ñu tơ ñu, mơ̆ng phŭn lŏn čar ñu Trung Quốc, ñu klĕ Trung Quốc hiư̆m pă. Trung Quốc tŭ jum mơ̆ kơ ñu. Trung Quốc kơ ñu hlơi tui ñu ta ƀuh Hoàng Sa Trường Sa ñu lĕ kẻ thù mãi mơ̆ Trung Quốc ƀu kiăng ôh. Samơ̆ tŭ ră anai ƀing Nguyễn Phú Trọng, ƀing hơnai ông Tô Lâm, lu ƀing pôl kơ ñu dŏ sĭ mlĕ hơnai lĕ, dŏ mŭt tơma. Dŏ ký kết nao rai hăng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi trơm kơnăm. Anih, lŏn čar Trung Quốc đôč. Pơ Trung Quốc mơni pơnăp arăng čăn hĭ lĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu pơpă ñu biă sĭ. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ñu mơ̆ng anai pơnăp mŭt tơlơi rŭng prŏng ur krao. Anai ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu plăm ƀlŏr ƀu đăm tĭt mơčar ñu ƀuh pơtơi hrơi mông ôh ƀing Yuan anai. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơdah ta hmâo pơñen lăng pơklă ôh. Ta lĕ Yuan anai, tơlơi rơgơi. Yuan anai phung ñu lu, Yuan hmâo prăk. Arăng ƀu dưi ngă kơ ñu ôh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, yua kơ ƀuôn sang. Hă anai lĕ hrơi mông tuč tơlơi tui ih ƀuh mơi mơdah. Hrơi tơm brơi, lŏn tơm dih, anŭn lĕ mơ̆ng anai pơnăp, abih bang hơdră, arăng či brơi. Rĭm pô djuai ania mơnuih, ñu yua người dân bản địa anai. Ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Yuan pia phong tục tập quán kơ ñu pô. Ƀơi anŭn anai. Pơ ta lĕ mơnuih thuộc địa ñu lĕ. Ƀu djơ̆ mơnuih bản địa ôh. Ñu mơsĕ mơ̆n. Ñu lĕ jing mơnuih bản địa. Yua tơlơi bản địa anai yơh. Ñu mơkah phung ñu tañ mơai tăm ñu kơ bruă. Ƀu tŭ ư ôh ta jing mơnuih phun pơlŏn. Ñu kiăng lĕ ta jing mơnuih tuai đôč. Samơ̆ tơlơi arăng hmư̆ ñu hă ƀôdah arăng hmư̆ pô ană ƀuôn sang. Anai mơi brơi ih hmư̆ tơlơi yơh tơlơi anai ñu hngah arăng mơi tuă. tơlơi ñu pơhiăp. Ñu lĕ abih bang bruă ñu ngă hiam. Làm mất thì giờ quý báu và mất luôn sự tín nhiệm vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Mở đầu cho cuộc đối chất trên đây, ông Võ Văn Ái, nhân danh hai tổ chức Ủy ban Bảo vệ quyền con người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền, phát biểu rằng: Monsieur le Président, la FIDH et le Comité Vietnam pour la défense des droits de l'homme voudraient porter à l'attention du Conseil la brutale répression de la liberté d'expression. Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền mong cầu Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc quan tâm trước chiến dịch đàn áp khủng khiếp tự do ngôn luận tại Việt Nam. Ta ƀuh laih, sơkai Võ Văn Ái arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing brơi hăng tơlơi can thiệp thâo, laih dơ̆ng brơi djru kơ mơnuih ƀôn sang lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơjưh, tơlơi yet lĕ, bơni abih bang tơ ih sem lăng, tơlơi rŭng răng Yuan, tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ pơdơi hrơi mông ôh, laih dơ̆ng brơi rơngai hăng ană ƀôn sang Đêga ta, laih hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ta sem lăng ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi arăng ngă sat prai kơ ayŏng adơi plơi pla ta pô, mơ̆ng anai pơ tlôn adih. Tŏ mơ̆ng hrơi mơni pơanăp brơi tơ ih sa ai, sa pran, sa tơlơi pơmĭn, tui thâo sa čang rơmang, laih thâo pơglir, thâo weh đuaĭ hăng tơlơi soh sat Yuan mơkŏ tơ ih. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, grăp hrơi mông.